Аицлабра еиҿкаан афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба ихьӡ зху аԥхьаҭасырҭатә спорт школ аҿы. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа мҩаԥысуеит есышықәса. Атурнир хацыркын Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзын аилаки аԥхьатә ду азы афедерациеи рнапхгарала. Иахьа иҳакәшоит ареспубликантә турнир афырхаҵа Арӡынба Салбеи Зосим-иԥа ихьӡ зху атурнир. Абри атурнир жәлар рыбжьара ртурнир ҳәа иԥхьаӡан. Иахьа ус иҟалеит, атурнир ареспубликантә ҳәа атурнир иахьӡаҳтәит. Ахәыҷқәа даара рхы бзианы иаҳдырбеит, асыҩцәа рызегьы аспорт аганахьала иҟоу абзиарақәа аԥхьа ицо абас иҟало ҳазегьы иаҳҭахуп. Мчыбжьык имҩаԥысуаз аиндаҭларақәа иарныԥшуан акырӡа иԥшӡоу, еиҳа интерес зҵоу ари аспорт хкы Аԥсны аӡәырҩы азҿлымҳара шарҭо. Афиналтә еиԥыларақәа рҿы аспортсменцәа иаадырԥшит атехника бзиеи еиҳа аиааира агаразы агәаҳәара дуи. Актәи аҭыԥ рҽаԥсартәит Асҭамыр Кациа, Леон Кациа, Наала Траис, Татиана Магикиан, Мила Гәымԥҳа, Александр Ешба, Родион Беиа, Милана Шангиаԥҳа, Софа Ҳагәмааԥҳа. Сара ԥшьышықәса атеннис ахь сныҟәоит. Актәи, аҩбатәигьы аҭыԥ соуит, насгьы даараӡа иҭабуп идуӡӡаны сҳәар сҭахуп ҳатренер Елизабет Кәыциа. Сара Траис Алла сыхәмаруан, даараӡа лымч дууп, аха сара схәыцны сыхәмаруан, уи азоуп саиааиз. Аԥхьахә ҭыԥқәа ҳазгаз аспортсменцәа зегьы иранашьан аҳаҭыр шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Иара убас атурнир згәаларшәара иазкыз Салбеи Арӡынба иҭаацәа, зегь реиҳа иқәыԥшыз алахәылаҩ, ианаршьеит аԥаратә ҳамҭа. Аԥхьахә згаз рыдагьы Аԥсны аҿареи аспорти рзы аилак анапхгаҩы ихатә харџьала иҟаиҵаз аҳамҭақәа ҳрыҭан атурнир алахәылацәа зегьы. Аслан Џьопуа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.